students, I am starting with problem set 3 of circle. Question number 1 is multiple choice question. If you all have any doubts in that, you can call me and ask me difficulties. I am taking question number 2. Question number 2 says that there is a circle with center O and there is a point P on the circle and there is a tangent from point P drawn here. We are supposed to find the distance OP. It is given that the radius is 9 centimeters and then too they are asking us what is distance OP. So I can directly write that the radius of circle is equal to 9 centimeters and distance OP is a radius of the circle. Therefore, I can write distance OP is equal to 9 centimeters. Any props? No props. यहाँ तक समझ में आ गया? फालतू सा क्वेश्चन था. Radius was given and distance OP फाइंड करने बोला है. तो distance OP तो radius ही है, तो radius है तो 9 centimeters है. आगे चलते हैं. If distance OQ is equal to 8, there is a point Q. And the distance OQ is 8. Suppose there is a point Q here. OQ is 8. तो total radius is 9. तो Q किधर रहेगा? अंदर रहेगा कि बाहर रहेगा? सर्कल के अंदर ही रहेगा ना? Radius 9 है और अगर OQ दिया हुआ है, I will write distance OQ is equal to 8 centimeters. Is equal to 8 centimeters. Okay? So I will write distance OQ is less than the radius of circle. Therefore, point Q lies in the interior of the circle. Where it lies? It lies in the interior of the circle. क्योंकि point Q अंदर रहेगा, क्योंकि 8 centimeters है. Next question is distance OR is equal to 15. This is 15. Find the distance PR. मतलब सबसे पहला बोला है कि if OR is 15, so how many points? What will be the position of point R? Point R will lie on the tangent and there are two positions. दो position हो गए उसके. One on the left hand side and other on the right hand side of point P. One on the left hand side and one on the right hand side. Now we are supposed to find the distance of point R from point P. यहाँ से वो कितना distance है? ये और ये सेम ही रहेगा ना? तो ये यहाँ से कितना distance आएगा? So I will write in triangle POR or measure angle OPR is equal to 9 tan. Reason tangent theorem. कौन सा theorem? Tangent. ये tangent है और radius है तो perpendicular. Therefore by कौन से चाचा? पायथ्या चाचा. काय म्हणतात पायथ्या चाचा? OR square is equal to OP square plus PR square. OR कितना है? 15. OP कितना है? 9. PR कितना है? नहीं मालूम. 225 minus 81 is equal to PR square. Therefore PR square is equal to 144. Therefore PR is equal to 12. PR is equal to 12. अरे समझ में आ रहा है? So PR is 12. तो पॉइंट अगर लेफ्ट हैंड साइड में तो भी 12 रहेगा और राइट हैंड साइड में तो भी 12 यूनिट्स रहेगा. Therefore point R is at a distance of 12 centimeters from point P. Hope this is clear. This is question number 3. In question number 3, ML is the radius, LK is given, LK is a tangent, and MK is given. We are supposed to find the radius. So I will write solution.
Now, in triangle MLK, measure angle MLK is equal to 9 tan. Reason? Tangent theorem. Any props? No props. This is a tangent, this is a radius. Therefore by, कौन से चाचा? Therefore by, पायथ्या चाचा. काय म्हणतात पायथ्या चाचा? MK square is equal to ML square plus LK square. So MK is how much? 12. ML I don't know. LK is 6 root 3 square. So I can write 12 square is 144 is equal to ML square plus 6 6 is 36, 36 into 3. 6 root 3 का स्क्वायर कैसे करेंगे? 6 6 is 36, root 3 into root 3 3, 36 3 is 108. So 108 बराबर है. Therefore 144 minus 108 is equal to ML square. Therefore ML square is equal to 36, ML is equal to 6. So I got ML as 6. अरे बराबर, ML मिल गया 6, ML मिल गया 6. Therefore I can write the radius of this circle is equal to 6 centimeter. शायद यही फाइंड करना था, रेडियस फाइंड करना था. नेक्स्ट फाइंड करना है मेजर एंगल K और मेजर एंगल M. K और M कितना रहेगा? तो एक फाइंड कर देंगे तो दूसरा मिल जाएगा. वो फाइंड करने के दो तरीके हैं. एक है कन्वर्स ऑफ 30 60 90 और एक है ट्रिग्नोमेट्री. माय मेथड विल बी ट्रिग्नोमेट्री. I will write in triangle MLK. I will write this angle. Sin angle K is equal to, sin का फॉर्मूला क्या है? साइन का फॉर्मूला क्या है? ओशा छोटा. साइन का फॉर्मूला क्या है? ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज. साइन का फॉर्मूला क्या है? ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज. साइन के, इसका ऑपोजिट क्या है? ऑपोजिट है ml. हाइपोटेन्यूज क्या है? हाइपोटेन्यूज है mk. दैट मींस 6 अपॉन 12. 6 1 जा 6 2 जा, that is 1 upon 2. That is 1 upon 2. That is 1 upon 2. So I got sine angle K as 1 upon 2. Last year we have seen a table, trigonometrical table. उसमें वो डिग्रीज दिए थे. तो कौन सा डिग्री 1 upon 2 था? कौन सा डिग्री 1 upon 2 था? साइन 30 डिग्रीज 1 upon 2 था. शायद तुमको मालूम होगा. साइड ऑपोजिट टू 30 डिग्री नहीं कि हाफ द हाइपोटेन्यूज. 30 डिग्री के सामने वाला साइड हाफ द हाइपोटेन्यूज रहता है. तो साइन एंगल 30 इज हाफ. बराबर है. सो फ्रॉम 1 and 2, फ्रॉम 1 and 2, साइन एंगल के 1 upon 2, साइन 30 1 upon 2. मतलब एंगल के कितना है? फ्रॉम 1 and 2. मेजर एंगल के इज इक्वल टू 30 डिग्रीज. क्या मिल गया? के 30 डिग्रीज. ये 30 मिल गया. ये 30 है 90, तो ये कितना? 60. So in triangle, last step, in triangle MLK, measure angle L 90, measure angle K 30. Therefore, measure angle M is equal to 60. Reason, remaining angle of triangle. अरे बराबर, शायद यही फाइंड करना था. शायद यही फाइंड करना था. M60 फाइंड करना था. K 30 और रेडियस फाइंड करना था. इजी सम था, हार्ड नहीं था, जरा भी हार्ड नहीं था. बेसिक क्वेश्चंस है ना, स्टार्ट हुआ ना एक्सरसाइज, तो इजी सम्स है. दिस इज क्वेश्चन नंबर 4, अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. हियर we are supposed to show that quadrilateral ABOC, ABOC is a square. ABOC is a square. So tangents दिए हुए हैं and it was given that the length of tangent AB, length AB is equal to R, radius of circle, ऐसा दिया हुआ था. तो फर्स्ट स्टेप लिखो प्रूफ में. join the radius, that is join sec OB and sec OC. So I can write that length OB is equal to length OC is equal to R, radii of same circle, this is dash 1. Length AB
is already given as R. Reason G1 dash 2. अरे बराबर है. I can write length AB is equal to length AC is equal to R dash 3. Reason इसको dash 2 मत लिखो, इसको dash 2 लिखो. Reason tangents from external point to the circle are equal. मतलब A से tangent circle को touch कर रहा है ना, then that means they are equal. So this is R, so this also will be R. So length AB is equal to length AC is equal to R, length OB is equal to length OC is equal to R. सब लोग R ही हैं. Therefore in quadrilateral ABOC above, length AB is equal to length AC is equal to seg AB is equal to seg AC is equal to seg OB is equal to seg OC is equal to R. Therefore quadrilateral above is a not a square, ना boss. पहले rhombus. All sides are equal to rhombus. जैसे कि opposite sides are equal to parallelogram. Rectangle नहीं होता है. If opposite sides are equal, Vishal, then what it is? It is a parallelogram. It is not a rectangle. If all sides are equal, so it is not a square. It is a rhombus. But rhombus can be a square. When it can be a square? When one angle is right angle. उसमें कोई भी एक angle right angle होना चाहिए. So I can write measure angle OBA is 90. OBA is 90. तुम बोलेगा why OBA is 90? Because it is tangent theorem. Because tangent theorem. Therefore, quadrilateral above is a square. Why it is a square? Because a rhombus is a square if one of its angle is a right angle. अरे बराबर है क्या? ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि rhombus स्क्वायर होता है. कब स्क्वायर होता है? जब कोई भी एक एंगल उसका राइट एंगल रहेगा. Therefore a block is a square. A block is a square. This is question number 5. In question number 5 we are supposed to find distance AD. Distance AD. Now in the question it is given that AE and EB is 5.5. So I will write length AE seg AE is equal to seg AH is equal to 4.5. Seg BE is equal to seg BF is equal to 5.5. Tangent बाहर से सर्कल को टच करता है, then they are equal. So this is 4.5, so this is 4.5. So this is 5.5, so this is 5.5. Reason tangents from external point to circle are equal. Any props? No props. Similarly, let seg BH is equal to DG is equal to X. Seg CG is equal to seg CF is equal to Y. Same reason, tangents from external point to the circle are equal. So x y 4.5 ये कर सकते हैं क्या? इतना कर सकते हैं क्या? जब भी ऐसा सब दिखता है ना, टेंजेंट बाहर से टच करता है तो वो इक्वल रहेगा. इतना याद रख के चलने का. पहले वो इक्वल कर देने का. अब आगे चलते हैं. नाउ वी गो फर्दर. नाउ quadrilateral ABCD is a parallelogram. It's a parallelogram. It's a parallelogram means the opposite sides are equal. So I can write therefore seg AB is equal to seg CD. Reason opposite sides of parallelogram. अरे बराबर ना, opposite sides parallelogram का equal रहता है. Okay. Now
Instead of writing AB, can I write AE plus EB? And instead of writing DC, can I write DG plus GC? लिख सकता हूँ. So I can write sec AE plus sec B is equal to sec BG plus sec CG. A dash E dash B and D dash G dash C. 4.5 plus 5.5 x plus y. Therefore, x plus y is equal to 10. Equation number 1. Hard के easy है, कुछ भी नहीं है. That's why whenever I solve a geometry question, I give you steps. I'm not giving you all steps in these फालतू questions because these are very simple questions. Question number 2nd, 3rd, 4th, 5th ये सब easy questions है. समझ में आ रहा है ना? Opposite sides parallel का equal है. Similarly ये भी equal रहेगा. बराबर है. So I can write sec AD is equal to sec BC. Opposite sides of parallel. AD का मतलब AH plus HD. BF BC का मतलब BF plus FC. That means 4.5 plus x is equal to 5.5 plus y. माइनस कर दो. y इधर गया माइनस 5.5, 4.5 इधर गया माइनस. So x minus y is equal to 1. This is equation number 2. I have got equation number 2. I have got equation number 1, equation number 2. 1 and 2. Equation 1 and 2. I have to solve these equations. कैसे solve करूँगा? Simultaneous. याद है ना? So x plus y is equal to 10, 1. x minus y is equal to 1 dash 2. क्या करेंगे? Adding. क्या करेंगे? Adding. ये कर जाएगा. 2x is equal to 11. Therefore x is equal to 11 upon 2. x is equal to 5.5. कितना आएगा? 5.5. शायद यही फाइंड करना है. देखो ना 5.5 आ गया. x AD फाइंड करना है ना. AD फाइंड करना है ना. AD मतलब A dash H dash D. AD is equal to AH plus HD. AH कितना है? 4.5. ये कितना है? 5.5. तो AD is equal to 10. AD is equal to 10 सेंटीमीटर और यूनिट्स व्हाटएवर. शायद यही फाइंड